Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ caˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve le leh teˇ maˬ nyi k'ai ve, ponˬ taˉ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ ceh te ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, nyi oˇ ve taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ k'oˆ ve awˬ leh teˇ maˬ hk'a dehꞈ nyi leh na g'a tuˬ coˇ caˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ htaˇ lehˬ, kanˉ k'o lehˬ maˇ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, awˬ lawn hk'a dehꞈ te taˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ bon yaˇ maˇ k'oˆ le, taˇ laˇ ve oˇ teˇ maˬ teˇ hk'aˇ ca nyi k'o, yehˬ te ve hk'a dehꞈ shawˍ maˍ laˇ ve mehˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ k'awˉ ji ve haˉ pui hpehꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ haˉ pui oˇ ve awˬ k'awˉ ji teh leh pa taw, awˬ jaˇ awˬ ji k'awꞈ kawˍ taˆ la ve haˉ pui leh yehˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve te taˇ laˇ ve. Chi pa taw yehˬ te ve htaꞈ kaꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ laˇ ve g'a mawˬ ve. Nyi a laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ te ve awˬ hk'aw lo ponˬ taˉ ve suhˆ yehˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ suhˆ maˇ yehˇ. Piˉ laˇ miˬ kaꞈ yehˇ jaˇ, suhˆ maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ ha chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ, BBC News le oˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ yehˬ hkawꞈ suhˍ htanˉ ve heˉ hk'e te ve chi awˬ paˆ e leh hk'e te, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ hk'e te hk'e le paˆ ceˬ ve laˇ. Paˆ ceˬ ve, awˬ ha chi hk'a dehꞈ maˇ ceh daꞈ law. Chi hk'e te nyi cawˇ ve teˇ hkui gu a laˇ le. Te leh awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ shiˆ baˬ shaˍ nyi te sha jaˇ ve te puiˉ k'o, hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ dawˇ lehˬ, paˇ mawˬ sheˍ law ve hk'a te ve leh, maˇ daꞈ, maˇ heˆ law, maˇ heˆ law. Chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le, yehˬ paˆ ve aꞈ. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e te paˆ ve chi aꞈ k'awꞈ ca nyi leh hk'aˬ hk'e te aˬ htoꞈ ma pa taw paˆ e ve le. Chaw suh chaw naˬ ve teˇ k'oˆ maˇ peuˬ ve mehˍ le, chi paˆ laˇ k'o nyi hk'aˬ ma ca loˍ le le. Yaꞈ hk'aˇ chi yehˬ paˆ ve aꞈ chi ca nyi leh k'awꞈ te laˇ ve chi ve, awˬ hkuiˉ dawˬ maˇ yeˬ law ce k'oˆ ma cawˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ. Yehˬ hk'e te paˆ ceˬ ve ce le, paˆ ceˬ ve ce, yehˬ hkuiˉ dawˬ maˇ heh maˇ yeˬ law ce. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'awꞈ ca chaꞈ nyi ve chi, yehˬ hkuiˉ dawˬ yehˬ te tuˬ yehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi sho teˇ hpaˍ k'o maˇ k'awꞈ heh law ce. Paˉ cawˬ mehˍ chi kaꞈ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi yehˬ te ve awˬ yaˍ chi aꞈ cha ve law ce. Awˬ yaˍ chi teˇ maˬ teˇ ceuˬ shawˉ a ve k'o k'awꞈ te ve chi teˇ ceuˬ law ce. Nyi chi maˇ hteˇ ve maˇ heˆ laˇ, mawˇ a hkaw ca lawˬ k'o yehˬ te k'o a, awˬ yaˍ maˇ hawˍ. Leuˉ ve k'o k'awꞈ chaꞈ nyi leh k'oˆ ve, oˇ, yehˬ chi k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ chehˇ laˇ ve chi, naˍ naˆ k'o yehˬ chi chi ma huˉ yeˬ g'a tuˬ te ve chi k'awꞈ yehˇ leh chaw chi chehˇ leuˉ chehˇ maˇ leh mawˇ kaꞈ k'awꞈ keu maˇ jaˇ ve taw, yehˬ chi paˆ e ve law tehꞈ k'oˆ ve chi yehˬ ceh cha ve mehˍ. Hk'e k'o yehˬ teˇ maˬ paˆ laˇ k'o yehˬ ceh cha ve laˇ, laiˉ pawˆ maˇ heˆ mehˍ, chaw miˬ awˬ hawˉ kaꞈ cha ve maˇ heˆ laˇ. Iˉ kaˆ paˇ awˬ peh jaˇ ve laˇ, shehˆ shiˍ peh jaˇ ve laˇ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ mehˍ ngaˬ hui yehˬ k'a hpawˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o tehˆ a laˇ ve chi chaw haiˉ ca dawˇ nyi kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nyi a sheˍ, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ maˇ nyi a shaˉ k'o ngaˬ hui luˬ ve hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la leh huˉ yeˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ te gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi suhˉ cawˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ G'uiˬsha na g'a leh shiˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te leh yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha taˇ leh gu leh uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cuˇ caˇ gaˇ ve chi teˇ hkui hk'e G'uiˬsha kanˉ k'oˆ leh teˇ geh nyi gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh, G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ na nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi laiˉ kaꞈ maˍ ve laiˉ pawˆ leh a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve meh chaw bon yehˬ laˇ G'uiˬsha kanˉ. Hk'aw kaꞈ le G'uiˬsha kanˉ te cawˇ ve ngaˬ chi g'a na g'a ve mehˍ. Hk'a na taˍ sheˍ mehˍ. Bon yehˬ hk'aw te ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'e k'o awˬ maˍ hpawˇ ve G'uiˬsha kanˉ laˇ. Bon yehˬ hk'aw ceh laˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ hk'e k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui hpehꞈ nawˬ awˬ maˍ hpawˇ hkawꞈ nyi chehˇ ve cawˬ shiˉ nyi ceh laˬ ve a. Hk'aw kaꞈ le oˉ k'oˍ pui kuiˬ G'uiˬsha teˇ kaˬ le le. Hk'aw teˇ yanˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le. Hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aw kaꞈ le ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve bon yehˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Teˇ kaˬ le le mehˍ. Hk'e g'a na g'a ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hk'e saˍ laꞈ maˇ heˆ ve hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ leh bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ heˆ ve maˇ caˉ daꞈ. Hk'aˬ hk'e na htaꞈ mehˍ. Ngaˬ kanˉ te caˇ ve kaꞈ, oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ g'a shawˍ leh hk'a dehꞈ g'a coˇ caˇ leh daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ yehˇ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ leh g'a yehˇ g'a k'ai ve g'a te ve yaw ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi kanˉ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ngeh chaweh te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ g'a te cawˇ ve shehˆ maˍ lonˉ cawˬ ve chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te keu leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e na mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo maˇ daꞈ k'o chaw loꞈ la maˇ hpehꞈ mehˍ, Liꞈ hpu ca g'aw k'o dawˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo sheh k'ai maˇ g'a k'o, ceuˇ caˬ kaꞈ taˇ sheh k'ai k'oˆ ve. A k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh yawˇ pon kanˉ te tuˬ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˍ, chi Liꞈ hpu mehˍ. Dawˇ hk'aˇ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yehˬ k'a hk'aw lo te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ-oˬ, laˇ g'a k'o shinˉ nyi k'o chaw pawˆ pawˆ te ve bon ca tawˆ maˍ ve taˇ te, chaw bon yehˬ k'o cehˇ kaꞈ maˇ te te ve law yehˇ kaꞈ maˇ g'a g'a hk'awꞈ k'o, oˇ shu bon yehˬ k'o cehˇ ca heh maˇ heˆ. Taˇ te ve teˇ maˬ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ heˆ mehˍ. A shu yawˇ ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ nyi g'a, a shu yawˇ ceuˇ caˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, oˇ shu bon yehˬ k'o cehˇ ca heh maˇ heˆ. Cawˬ laˇ awˬ viˉ nyi chaw shinˉ nyi k'o shu geh k'ai ve aꞈ. Taˇ te mehˍ. Leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve, shinˉ nyi k'o shu geh bon ca maˍ ve shu maˇ k'oˍ k'oˍ taˇ k'ai mehˍ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve teˇ kaˬ le le ngaˬ gaˬ ve bon kaꞈ taˇ maˍ tcuh chi hk'e ve chaw aꞈ. Hk'aˬ hk'e le, bon hkawˇ maˇ daꞈ. Shinˉ nyi saˍ laꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ gu-a ve kaꞈ maˍ cawˇ ve kaꞈ yawˇ laˬ laˇ k'awꞈ nyi aˉ naˍ leh yawˇ chiˇ piˇ ve te ve, aˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw daꞈ kaꞈ maˇ shiˍ chehˇ. Teˇ kaˬ mehˆ ngaˬ laiˉ kaꞈ ca chiˇ nyi leh hk'e te ve law laˇ ve yaˇ chi. Awˬ viˉ awˬ nyi ma miˬ chaw k'oˆ piˇ ve nawˬ, htaˇ heˆ ceuˇ caˬ laˬ k'o teˇ naꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ piˇ mehˍ nawˬ bon maˍ tuˬ k'o, ca taˆ maˍ la ve taˇ te, chi hk'a na ngaˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o bon yehˬ hk'aw sheh k'ai hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a ceh leh teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ aˬ htoꞈ ma bon maˍ kaꞈ oˇ hk'e te gu ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ a shawˉ ngaˬ maˍ laˇ awˬ hk'aˇ chi bon maˍ hk'aˇ hk'a g'a gu cawˇ ve. Teˇ hk'awꞈ ma ve mawˇ toˬ teh ve hk'aw lo dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh bon hkawˇ kaꞈ ngaˇ chi nyiˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nyiˇ pawˆ maˍ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law taꞈ chi biˇ la tuˬ hk'a dehꞈ cuˉ caˇ leh g'a gu cawˇ ve bon hkawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e maˇ awˬ shinˉ nyi k'o nyi saˍ laꞈ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o le, chaw pawˆ oˇ pawˆ te leh a shu yawˇ bon yehˬ k'o maˇ nyi taˉ-oˬ law. Maˇ hpehꞈ ce le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ a k'aw lawˉ te te a shu yawˇ yehˬ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh ceuˇ caˬ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon yoˬ. Teˇ nyi ma te k'o shehˆ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ, maˇ hpehꞈ ve chaw kaꞈ yehˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ nawˬ nyi a ve yehˬ k'a kanˉ te yaꞈ daꞈ k'o, ponˬ htawˇ hk'aˬ hk'e te ha lehˬ bon kawˇ ca maˍ g'a le. Ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ g'a maˇ daꞈ peuˬ awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ g'a le. Chi g'a nyi ve chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ k'oˆ ve le yaꞈ nyi na g'a leh cuˇ caˇ k'ai tuˬ shehˆ hk'aˇ tehꞈ la ve teˇ teˇ maˬ. G'uiˬsha kanˉ te leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ cawˬ, awˬ miˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ cawˬ ve yoˬ. A k'aw lawˉ ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o awˬ miˇ ma yawˇ ve kanˉ lonˉ yoˬ, awˬ miˇ ma lehˬ yawˇ hpawˇ kanˉ lonˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Leh awˬ hpawˇ ma leh yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e hpehꞈ leh awˬ pa awˬ e kanˉ chi yaˇ yoˬ. Leh yaˇ k'o yaˇ ve yawˇ kanˉ chi hk'aˬ hk'e le, awˬ pa awˬ e hk'aw yehˬ k'a yoˬ chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o hk'a dehꞈ ve ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ leh teˇ nyi le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e gu a laˇ ve, awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ chehˇ awˬ sheh k'ai ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hawˉ hk'e chehˇ tiˉ k'o laˇ g'a hk'e dawˇ mehˍ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh yawˇ htaꞈ lehˬ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi g'a shawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve a k'aw lawˉ teˇ kaꞈ yehˬ k'a mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo hk'aˬ hk'e te huˉ yiˍ g'a tuˬ kaꞈ g'a dawˇ nyi ve kanˉ te hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a dawˇ nyi ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ. Chi hk'e nyi yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ, Teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ leh k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve k'o lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te maˇ k'oˆ baˬ. A k'aw lawˉ a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ceuˇ caˬ hk'aw lo k'awꞈ pawˆ keu leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ nyi nyi te k'o, chaw paˉ teˇ hpoˆ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Ceuˇ caˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ htehꞈ ngaˬ g'a te leh g'a yuˬ cawˇ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a, awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yoˬ chi hk'e yoˬ nyi. A shu yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a maˍ leh le, daꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kanˉ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw lo te kuiˬ hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ. Chi G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ tehꞈ g'a shawˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ cawˬ bon yehˬ k'aw ceh taˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ piˇ laˇ ve hawˉ hk'aˆ, ngaˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ, ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi lehˬ ngaˬ hk'a dehꞈ a yiˉ g'a yuˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ k'oˆ leh ngaˬ g'a nyi haꞈ shaˉ g'a te caˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hu ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a maˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ mehˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ hk'aw a k'aw lawˉ teˇ kaꞈ mehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'aw dawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ g'a shaˉ ve ngaˬ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve chi hk'e le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ g'a ve, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ awˬ hkawˇ g'a na ve leh yaˇ k'o awˬ pa e maˍ ve htaꞈ g'a na ve k'oˆ ve, awˬ pa e yaˇ htaꞈ g'a maˍ ve leh, yaˇ k'o awˬ pa e hkawˇ g'a na ve k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ nyi a sheˍ, chaw hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ kanˉ maˇ heˆ baˬ chaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ htaˇ awˬ lawn chi bon yehˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ maˍ leh nyi, bon yehˬ hk'aw ca te la ve te ve chi maˇ hpehꞈ chi te kuiˬ mehˆ chaw. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ lehˬ a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ g'a te ve mehˍ. Yaꞈ sho nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a hiˇ g'a jawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh daꞈ jaˇ ve awˬ pa e hpehꞈ tuˬ nawˬ mehˆ maˇ jawˬ hk'a te awˬ yanˇ maˍ g'a le nawˬ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo liꞈ henˇ yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve puiˉ-aˆ. G'a henˇ g'a jawˬ ve cawˬ hk'aw lo maˍ maˇ g'a, maˍ maˇ g'a k'o laiˉ ceuˬ maˍ g'a ve cawˬ laˇ, g'a henˇ g'a jawˬ ve maˇ lawꞈ laˇ, g'a ca ve. Oˇ hk'e te htaˇ nyi cawˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a ve awˬ lawn g'a ve chi ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi k'o bon hkawˇ na ve leh shinˉ peuˬ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi k'o nawˬ aˉ hk'aw chehˇ nawˬ kanˉ te kuiˬ chehˇ htaˇ bon hkawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te na yuˬ leh awˬ shinˉ g'a caˇ ve te jawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'a na g'a ve awˬ lawn chi ngaˬ hui chi beuꞈ loˍ jaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ve teˇ hpaˍ le. Chi nyi a sheˍ ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o hk'e te chiˇ baˬ ve gawˬ-e chehˇ ve, bon yehˬ teˇ taˍ uiˍ leh yehˬ k'a k'o maˇ nyi maˇ hpehꞈ mehˍ. A k'aw lawˉ G'uiˬsha tehˬ ve awˬ ti ceuˇ caˬ maˇ heˆ, yehˬ k'a. Chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ te ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ cawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve hpehꞈ ve chaw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve nyi-a. Ka naˉ 21, 22 ceh k'o shu le. 20 k'o yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi sheˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ daꞈ chehˇ ve hk'a le. Nyi awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hawˉ awˬ hpawˇ chehˇ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ. Awˬ pa hpehꞈ k'o yaˇ hk'a dehꞈ maꞈ, yaˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Awˬ pa ve hkawˇ hk'a dehꞈ na. Nyi a sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ tehˆ laˇ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma caˉ daꞈ ve chi leh yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehˆ laˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ceuˇ caˬ awˬ hk'e ceh ceh haꞈ leh yawˇ a shaꞈ taˇ ve hk'e awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma awˬ pon oˇ hk'e ceh ceh g'a te ve. Ceuˇ caˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˉ chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve hk'e awˬ miˇ ma htawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na ve tehꞈ hk'e te tehˆ laˇ ve chi nyi. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ ve leh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ g'a na yuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hawˉ chehˇ. Chi uˉ peunˍ hk'aˇ teh leh teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma caˉ daꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ceuˇ caˬ awˬ chi hk'a dehꞈ tehˆ laˇ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ nyi ve k'o k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui ve a k'aw lawˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ k'o lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a yoˬ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yoˬ ceˇ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ ve a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve, taˇ piˇ ve yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceuˇ caˬ awˬ bon shiˉ hk'aw ma g'a tuˬ. Chi Chi pa taw awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi ngaˬ awˬ hpawˇ chi daꞈ ve hk'awꞈ ma te laˇ leh awˬ shiˉ g'a caˇ chehˇ laˇ. Na nyi cawˇ ve yaꞈ k'aw lawˇ. G'uiˬsha yonˍ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yonˍ hk'aw daꞈ jaˇ ve maˇ hpehꞈ ve hk'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ peunˍ ve hk'aw lo oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ k'aw lawˇ kaˇ yoˬ. Nyi sheˍ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ ve hk'aw lo tehˆ laˇ ve le, yawˇ ceuˇ caˬ awˬ pon hk'aˬ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve le. Na nyi k'o, daꞈ ve kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve maˇ heˆ laˇ leh, yawˇ a shaꞈ kaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ, a shu yawˇ to haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ tehˬ ve yoˬ. Chi yoˬ mehˍ, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a te g'a ve. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ miˇ, ngaˬ hpawˇ, ngaˬ yaˇ, awˬ hk'aw lo teˇ maˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˇ piˇ tawˍ piˇ leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ te ve yoˬ leh k'awꞈ tehˆ la ve teˇ g'aˇ teˇ awˬ hpawˇ k'awꞈ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve le chi. Nyi a sheˍ, g'uˇ suhˍ k'ai k'o law k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ baˬ taˉ leh le, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi k'oˆ laˇ ve. Chi hteˇ ca k'oˆ k'o, tcuh sehˉ dawˇ hk'aˇ ca ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te gaˇ jaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ leh k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ g'a te ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo chi teˇ maˬ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ g'a te cawˇ yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ te chehˇ laˇ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, nawˬ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ miˇ ma hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw caˉ daꞈ hk'aw chi awˬ hk'aw lo mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ laˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e hpehꞈ htaˇ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Leh yaˇ ehˉ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te lehˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hkawˇ htaꞈ na leh mehˆ k'o yawˆ yaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aꞈ k'oˆ ve le, tehˆ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha awˉ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ 10 maˬ chi beuꞈ yehˇ sheˍ laˇ. Tawˆ k'ai ve 20 chi beuꞈ yehˇ sheˍ laˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve shaˉ hoꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a peu k'oˆ ve chi beuꞈ yehˇ sheˍ laˇ. 10 maˬ hk'a biˇ yehˇ ve mehˍ, oˇ ve maˇ yehˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ve 10 maˬ ve, teˇ nyi shehˆ awˬ g'aˇ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ ve shinˉ nyi hk'a gaˬ leh hk'awꞈ hk'aˬ hk'e le, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hk'aw teˇ hkawˇ chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ awˬ hk'aw lo taˍ laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ k'oˆ ve, awˬ naˆ shu mawˇ shu taˇ henˇ yuˬ, taˇ sheˉ lai, shaw taˇ te pehˍ, taˇ hk'awˇ, taˇ lawˇ hpaꞈ hk'e k'oˆ k'ai ve le. Chi chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yehˇ ve yoˬ. Leh chaw k'awꞈ k'oˆ ve nyi, Eˇfeˇsuꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Shu awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha law. A yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ nyi yaˇ chi awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'aˬ hk'e na g'a tuˬ le. Awˬ pa awˬ e chi yawˇ chehˇ daꞈ ve, hawˍ daꞈ, cawˇ daꞈ, haꞈ daꞈ, pehˇ daꞈ te laˇ k'o, yaˇ chi aˬ htoꞈ ma yaw tuˬ cawˬ le. Yawˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na maˇ g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ puiˉ leh daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hkawˇ ca na gaˇ le. Chi mehˍ ngaˬ hui yaˇ maˍ maˇ g'a ve chi teˇ maˬ. Laiˉ g'aˇ bon lawˬ aꞈ teˇ k'oˆ ve, ngaˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ, ngaˬ bon lawˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ. G'uiˬsha nawˬ haˉ lawˬ, ngaˬ taˇ ci k'oˆ piˇ ve, ngaˬ te maˇ g'a nawˬ lawˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve G'uiˬsha g'a haˆ k'ai k'oˆ ve nawˬ lawˬ G'uiˬsha piˇ laˇ paˇ. Laiˉ g'aˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o bon lawˬ k'o kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ hk'e te yoˬ maˇ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha geh lo haˆ k'ai g'a te cawˇ ve, nyi a sheˍ awˬ pa awˬ e leh awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'o, yaˇ cawˬ laˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha g'a mawˬ htaˇ, awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e le hkawˇ na tuˬ sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e leh maˇ hawˍ daꞈ leh te laˇ k'o, yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le hiˉ daꞈ ve daꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le chi hk'e g'a tuˬ leh g'a maˍ ve yoˬ leh g'a k'oˆ maˍ ve chi. Chi pa taw awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve le, ngaˬ yaˇ ngaˬ a hkaw-anˬ mehˬ hk'ai na le, ngaˬ k'o ngaˬ pe yaˇ kaꞈ maˇ maˍ tcuh ngaˬ. Yawˇ hawˬ nyi ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve mehˬ. Leh yawˇ kaꞈ yaˇ maˇ hawˉ tcuh ngaˬ. Laˇ yaˇ k'o yaꞈ jaˇ awˬ lawn ce le. Yaˇ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ awˬ pon awˬ pe teˇ hpehꞈ ve nehˉ k'o oˇ hk'e te ve law. Kanˉ g'a g'a caˇ ve te ve le, cawˇ ve dawˇ ve ngaˬ hpawˇ maˇ cawˇ mehˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e te le. Ngaˬ shiˍ ve yaˇ maˍ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ pa awˬ e law ve aˬ. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ awˬ hk'aw lo te pa taw ngaˬ hk'awꞈ ngaˬ miˇ ma yaˇ ceh nyi tcuh ve yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'ai leh hawˇ ve le. Awˬ yaˇ cheuˬ jaˇ law, oˇ la le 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 cheuˬ jaˇ. Ngaˬ hk'awꞈ kanˉ maˇ g'a te. Awˬ k'o teˇ g'aˇ le. Leh hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ le ngaˬ hk'awꞈ htaˇ nyi na te k'awꞈ paw la ve, poˬ htoˇ. Kanˉ kaꞈ ngaˬ hk'awꞈ jehˇ hk'awꞈ nawˉ nyi. Ngaˬ hk'awꞈ htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ laˇ ve chi kanˉ chi ngaˬ hk'awꞈ k'awꞈ jehˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw laˇ ve chi kanˉ shu jaˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ leh oˇ htaˇ hk'e te yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ oˇ shu geh ca hawˉ tcuh ve te ve k'oˆ ma. Leh ngaˬ yaˇ miˇ daꞈ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ chaw aꞈ kawˆ jaˇ ce kuiˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chaw naˆ e maˇ jaˇ piˇ leh le, kawˆ jaˇ piˇ ve lo. Ka la k'o chaw naˆ maˇ leh le. Chaw naˆ hpfuhˇ e ve k'o g'a hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve te ve oˬ, chaw naˆ k'o chi hk'e. Hk'e te yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hu ve chi maˇ shu daꞈ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ maˇ shu daꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi beuꞈ te yehˇ leh awˬ pon awˬ pe ngaˬ g'aˇ maˇ va, yaˇ hawˉ tuˬ maˍ tuˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh maˍ ve mehˬ. Leh yonˍ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo nyi a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa awˬ e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ve leh awˬ yaˇ awˬ duˬ chi kanˉ cawˬ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi g'a ve chi ngaˬ hui kaˇ loˇ yi mehˬ, yehˬ k'a hk'aw lo mehˬ. G'uiˬsha kanˉ piˇ laˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ le awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ hui chi g'a na g'a ve mehˬ. Yaꞈ pa taw shawˉ hk'awꞈ nawˉ nawˬ saˍ laꞈ ngaˬ na tuˬ ve nawˬ hui yehˬ k'a yaꞈ daꞈ chehˇ laˇ hkehˇ na a shiˍ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve mehˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai shehˍ hpaˇ te gaˇ ve chaw oˇ kaˬ lo k'oˆ ve cawˬ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a nyi haꞈ shaˉ g'a ve, yawˇ lehˬ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ hpawˇ ceh g'a hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'oˆ g'a hk'a dehꞈ g'a uˉ peunˍ g'a htaˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a uˉ peunˍ ve k'oˆ ve mehˬ. K'oˆ gaˇ ve le, yehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh awˬ shinˉ maˇ g'a caˉ k'awꞈ bon yehˬ hk'aw taˇ loꞈ a laˇ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve awˬ vuiˬ chi maˇ heˆ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a leh daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ te maˇ hk'aw taˇ loꞈ a laˇ, cawˬ chi maw maw g'a mawˬ ve maˇ daꞈ ve teˇ chaw chi ma hk'aˬ te g'aˇ hteꞈ loꞈ e tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui kanˉ k'oˆ la k'o le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yoˬ mehˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui kanˉ ceuˇ caˬ. Ceuˇ caˬ k'oˆ la k'o ngaˬ hui chehˇ a ve bon yehˬ laiˉ g'aˇ chi hk'e cawˬ law. Chaw hk'aw lo ceuˇ caˬ สมาชิก te leh mawˇ kuˉ hteˇ ca chehˇ, ngaˬ k'oˆ ve kuˉ hteˇ chehˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ oˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ g'a te ve kaꞈ lo chaw hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ maˇ heˆ vuiˇ jaˇ ve aˬ. Laiˉ g'aˇ k'o hkawꞈ a pa awˬ leuˉ k'ai ngaˬ k'oˆ piˇ le สมาชิก kaꞈ, oˇ paˇ สมาชิก g'a te ve teˇ tcuhˉ, oˇ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ k'oˆ nyi a sheˍ le, chi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ te yehˬ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ mehˬ. Ceuˇ caˬ k'oˆ k'o ngaˬ hk'aw kaˬ lo chehˇ k'o awˬ paˇ le oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve chi ceuˇ caˬ g'a piˇ ve, g'a yehˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve nyi sheˍ, hk'aˬ kaˬ lo bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ k'o oˇ kaˬ lo hpu kaꞈ nawˬ g'a taˇ ve k'oˆ piˇ ve mehˬ. Mawˇ awˬ kanˉ g'a ga caˇ leh chaw teˇ chi hpu aˉ hk'aw chehˇ leh law caˇ ve taˇ te k'oˆ piˇ ve oˇ hk'e maˇ hawˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ shinˉ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ maˍ laˇ leh oˇ hk'aˇ suh awˬ paˇ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ k'a chehˇ k'o, oˇ hk'aˬ lo keu cawˇ ve taˇ ve kaꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'a dehꞈ hk'awꞈ kaꞈ taˇ ve kaꞈ maˇ yaꞈ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ piˇ cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leh nawˬ bon awˬ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o nawˬ G'uiˬsha hk'aw uiˍ la k'o, yawˇ g'a caˇ cawˇ ve awˬ shinˉ yoˬ maˍ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw oˇ kaꞈ nawˬ oˇ kaˬ lo k'o oˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi nyi sheˍ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caˬ k'oˆ ve le. ceuˇ caˬ lehˬ nyi a sheˍ. Chaw hk'aw lo chi yaꞈ shu nawˬ a shu yawˇ awˬ to nyi a shaˉ g'a G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw lo shaˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ g'a, nawˬ kaꞈ g'a, ceuˇ caˬ k'awꞈ pawˆ la k'o awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ chaw yoˬ. Hk'e k'o shinˉ nyi gaˬ la k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la cawˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve leh teˇ g'aˇ teˇ k'awꞈ pawˆ daꞈ la k'o kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a ve awˬ te hpehꞈ la cawˇ ve mehˬ. K'aˇ chi beuꞈ nyi a sheˍ nawˬ. Yehˬ k'a maˇ nyi a shaˉ maˇ cuˇ caˇ leh yaꞈ daꞈ leh chaw k'awꞈ laˬ ve nyi shinˉ nyi k'o, nawˬ laˇ yaˇ nyi a sheˍ teˇ pawˆ k'o, oˇ ve pawehˇ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Pawehˇ caˇ caˇ ve, oˇ tcuh yaˇ pawˆ leh bvuhꞈ ve le, a shu yawˇ awˬ to maˇ chaꞈ nyi k'o, caˇ ve chaw lehˬ naˬ ve suh ve k'awꞈ g'aw piˇ ve hk'aˬ hk'e le. Pawehˇ caˇ kaꞈ maˇ ca htawˇ haꞈ taˍ ve mehˬ laˇ. Ngaˬ bon yehˬ k'o teˇ shiˉ le caˍ ve oˇ htaˇ k'o le, teˇ hkui teˇ g'aˇ pa teˇ pawˆ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve chaw cawˬ ve mehˬ. Dawˇ law ve chi hk'e bon yehˬ hk'aw gaˬ k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ dawˇ law ve, yehˬ k'a yaꞈ daꞈ kaꞈ dawˇ law kuiˬ daꞈ chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a leh bon yehˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ haˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'e htaˇ nyi sheˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hk'aw lo awˬ shiˉ yehˬ k'a hk'aw lo g'a ve chi chaw kaˬ lo loꞈ la cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ te g'a tuˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve Liꞈ hpu hk'aw teˇ geh g'aw laˇ sheˍ le. Iˉ jaˇ leh k'awꞈ leh mawˬ k'oˆ le, nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ leh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ te laˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai le. G'uiˬsha htaꞈ keunˍ ve hk'e ceh te tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve. Ngaˬ g'a g'uˇ suhˍ hpawˇ leh ciˉ zuhˬ leh, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e nawˬ hui shawˍ taˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shawˍ taˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn chi le teˇ hpaˍ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˇ caˬ awˬ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve mehˬ. Chi pa taw liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve maˇ k'oˆ le. Leh nyi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ chehˇ ve oˇ Yuˇdaꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ ve chaw yehˬ oˇ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ chi Yuˇdaꞈ chaw tcuhˍ yaꞈ jaˇ. Yuˇdaꞈ chaw hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ tcuhˍ yaꞈ jaˇ. Hk'e k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ chi oˇ awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˇ caˬ hpehꞈ ve law. Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ hk'e le, tcuhˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui chehˇ ve vuiˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ kaꞈ, Yuˇdaꞈ hui chaw hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui tuꞈ hkanˍ ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ leh ga piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn chi hk'e te ve lehˬ, hk'a dehꞈ ca k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw lo te aˉ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve hk'aw lo awˬ moˍ awˬ cuˇ te laˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ k'ai g'a jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi nyi ve hk'aw ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a uiˍ la cawˇ ve chi teˇ maˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te leh yehˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'oˆ te leh chi liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi yaˇ Pawˇluꞈ le Eˇfeˇsuꞈ le Gaˍlaˍtiˆ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇpiˆ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ heˆ mehˬ. Awˬ moˍ awˬ pon bvuhꞈ leh hk'e te hk'aˬ hk'e te leh awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o ceuˇ caˬ yoˬ. Ceuˇ caˬ maˍ ve awˬ lawn teˇ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ le, Gaˍlaˍtiˆ, Eˇfeˇsuꞈ, Hpiˇliˇpiˆ chi teˇ g'aˇ ceuˇ caˬ teˇ ve teˇ nyi Hteˇsaˍlawˇniˆ, Kawˇlawˇsehˇ, Kawˇrenˍhtuˆ, Kawˇrenˍhtuˆ chi bon yehˬ teˇ ceuˇ caˬ teˇ maˍ ve yoˬ. Nyi a sheˍ ceuˇ caˬ maˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi sehˆ ceuˬ k'o chi Eˇfeˇsuꞈ ngaˇ ca k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi haiˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a biˇ g'a chehˇ tcuh ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi teˇ maˬ te laˬ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ yaꞈ shu ve taˍ g'aw htaˇ hk'aˬ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yehˬ k'a hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo g'a loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve kanˉ awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve awˬ lawn chi ciˉ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ vaˇ k'ai k'o le, chaw hk'aw lo kaˇ laˇ ve awˬ lawn te laˇ ve Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ k'ai ve chi kaˇ laˇ ve le. Yehˬ k'a pa haˉ cawˬ pa taw 34% chi bon yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve 23% chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve leh, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ ceuˇ caˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te ve pa taw 19% tawˆ k'ai ve cawˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o le ha lehˬ bon hkawˇ te gaˇ jaˇ. Peu daꞈ ve leh meh k'o dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ pa taw 10% bon yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve lehˬ, ngaˬ ceuˇ caˬ awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve pa taw tawˆ k'ai ve 8% cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'awꞈ ma naꞈ maˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ ca nyi laˇ k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi sheˍ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ hui chi nyi, a yeˉ uiˍ jaˇ ve chi yehˬ k'a caˉ daꞈ leh ceuˇ caˬ awˬ pa haˉ cawˬ ve meh. Maˇ jaˇ ve k'o, chi pa taw nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ k'o, pa haˉ yuˬ laˬ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te aꞈ shaˉ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ te leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh tuˬ hpehꞈ tuˬ cuˇ caˇ veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o bon yehˬ hk'aw lehˬ pa haˉ luˬ yuˬ la kaꞈ pa haˉ gu kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ naˉ, uiˍ la mvuh la tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ ve chi teˇ yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ chaw yuˬ hpoˆ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ ve yaꞈ hk'aˇ te gu g'a le. Chi pa taw yehˬ k'a taˆ taˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ aꞈ shaˉ leh le pa haˉ chi cawˬ ve hk'aw lo kaꞈ, chi pa taw bon yehˬ hk'aw laˬ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh le g'aˇ hteꞈ g'a ga daꞈ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ cuˇ caˇ veuˬ. Awˬ lawn k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chi hk'e te ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, nyi a sheˍ a shu yawˇ yehˬ k'a nyi aꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ hk'aw gaˬ laˇ k'o le ngaˬ shu awˬ pon kanˉ te g'a ve yaꞈ. Awˬ bon cawˬ tuˬ te g'a ve, yawˇ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve, le yaˇ miˇ hpehꞈ k'o yaˇ miˇ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ, awˉ hk'aˇ awˉ hk'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve yaꞈ nyi teˇ shehˉ ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo awˬ bon shiˉ hk'aˬ ma g'a ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'aoˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo g'a laˬ ve, ngaˬ haˆ k'ai ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nyi a taˍ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh kanˉ ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve, awˬ shiˍ chi teˇ g'uiˬ nyi a, teˇ pawˆ teˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh chaw te maˍ maˇ g'a yaˇ. Hk'awꞈ nyi nawˬ yehˬ hk'aw chehˇ ve chi awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi k'o awˬ shiˍ chi g'a caˇ ve chi chaw yuˬ la laˇ ve hk'awꞈ ma awˬ bon g'a le. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw tiˉ awˬ shiˍ chi nawꞈ la maˇ g'a mehˍ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ aˉ te leh awˬ shiˉ g'a k'o cawˬ bon yehˬ hk'aw yeˬ la ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ ha k'ai ve le. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ chi nyi sheˍ a shu yawˇ yehˬ k'a ceh maˇ heˆ mehˍ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a bon yehˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Bon yehˬ k'oˆ laˇ g'a te cawˇ ve htaꞈ pa leh ngaˬ hui kanˉ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ kaꞈ g'a taˇ ve, bon yehˬ uiˍ la mvuh tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve, ngaˬ ve kanˉ yoˬ mehˍ. Bon yehˬ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, g'a cuˇ caˇ ve, te g'a ve aˬ htoꞈ ma le, g'a cuˇ caˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, yehˬ hpawˇ ceh mehˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ kaꞈ nu yehˬ k'a hpawˇ kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui kanˉ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ uiˍ jaˇ lawˬ ve teˇ maˬ hk'a le, awˬ baˬ hpawˇ g'a k'ai ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceˇ caˬ cheu gaˬ laˇ k'o lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ hu g'a tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˇ caˬ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh hu maˇ g'a k'o, nyiˇ ceuˇ caˬ pawˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon tawˆ e maˇ g'a laˇ. Nyiˇ ceuˇ caˬ pawˇ leh kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ, shehˆ ceuˇ caˬ pawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te tuˬ awˬ hk'aˇ chaw haiˉ ca daꞈ leh sha kaꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ, oˇ hk'e te maˇ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma pa cawˬ le. Teˇ nyiˇ pa cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ k'a maˇ nyi aꞈ shaˉ, a shu yawˇ ceuˇ caˬ maˇ aꞈ shaˉ, hk'e k'o shehˆ teˇ maˬ lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw law chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ laiˉ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ baˬ hpawˇ chaw law ve neˉ Hkriꞈ yaˇ mawˬ gaˇ jaˇ. Laiˉ kaꞈ, mawˬ laiˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve iˉ kaˆ htanˇ k'awꞈ ma le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ laˇ, laiˉ kaꞈ oˇ hyphen laiˉ ponˬ laˬ htaˇ k'o te paˇ le. Hk'e co iˉ kaˆ htanˇ cheu ceuˬ tcuhˉ k'o awˬ meh bvuhꞈ naˉ chaw cawˬ laˇ, iˉ kaˆ cawˬ laˇ. Iˉ kaˆ hk'a feu feu ca yuˬ leh te ve cawˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ meh bvuhꞈ naˉ leh oˇ a shu ga laˇ ve le oˇ ve aꞈ. Laiˉ kaꞈ hk'e k'o dawˇ hk'aˇ le. Ngaˬ mawˬ gaˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htanˇ lonˉ cheu ve meh ceuˇ caˬ awˬ meh bvuhꞈ aˉ hpehꞈ laˇ oˇ a. Hpehꞈ g'a laˇ. เสรีธรรม awˬ meh bvuhꞈ neh hpehꞈ laˇ cawˇ. Paˍ kehˉ ceˇ caˬ awˬ meh เสรีธรรม bvuhꞈ g'a laˇ. Cawˇ awˬ meh ปู่หลวง bon yehˬ awˬ meh bvuhꞈ keu hpehꞈ laˇ cawˬ chi te g'a ve a. Hpehꞈ ve yoˬ, te g'a k'o nawˬ maˇ te g'a. Te g'a cawˇ k'oˆ ve shu awˬ meh maˇ heˆ. Na g'a laˇ dawˇ hk'aˇ. Nawˬ teˇ bon yehˬ teˇ te maˇ k'o nyiˇ bon yehˬ pawˆ a. Nyiˇ bon yehˬ maˇ k'o shehˆ bon yehˬ pawˆ a leh awˬ meh chi iˉ kaˆ htaˇ shu tcuhˉ peꞈ g'a lawˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ hk'aw tcuhˉ g'a ve ceh. Hkriꞈ yaˇ awˬ meh nehˉ tcuh gaˇ jaˇ ve cawˇ k'oˆ ve k'o awˬ baˬ hpawˇ chaw laˬ ve chi nawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ te maˇ g'a paˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paˇ cawˬ. A shu yawˇ ceˇ caˬ hk'aw kaꞈ paˇ cawˬ. Shehˆ maˬ chi ca maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ paˆ bon lawˬ ve te ve nyi chi teˇ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ ga tuˬ g'a tuˬ shu maw piˇ maw ve k'o a shu yawˇ yehˬ k'a maˇ shaˉ. Bon yehˬ hk'aw te kuiˬ te cawˇ maˇ te k'o cawˬ haˍ jaˇ yaˇ. Leh teˇ ceuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le missionary g'a mawˬ ve chi hk'e mehˍ. Oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, hpu taˇ ve chi Aˍmeˍriˆkaꞈ chaw hpu cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, neˉ hk'e le ceh ceh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a yiˇ yuˬ ve, teˇ bon yehˬ te maˇ k'o nyiˇ bon yehˬ pawˆ daꞈ ve k'oˆ ma dawˇ hk'aˇ chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ law ngaˬ hui bon yehˬ maˇ shu dehꞈ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha shiˍ tuˬ k'oˆ leh ngaˬ te maˇ g'a kaꞈ pawˆ daꞈ leh hk'e te pawˆ ve, chi maˇ chi maˇ kaꞈ hk'e te le shaw hpoˆ leh te ve mehˍ. Bon yehˬ peh jaˇ ve pa taw le ngaˬ awˬ chawˇ Htaiˇ chaw oˇ paˆ ve Kaˇlaˇ ve missionary te gaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve liꞈ hpu teˇ geh henˇ ve, a laˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'e yaˇ ve hpu ceh ca ve, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ bon yehˬ awˬ ha maˬ k'ai ve ma. Awˬ ha maˬ bon yehˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ lawn ca maˍ piˇ ve, ngaˬ missionary Htaiˇ miˬ hk'aw chi hk'e te gaˇ ve, nawˬ bon yehˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ ha pa ve chi ma chi ma taˇ, ngaˬ chi ma teˇ ha pa ve chi ma g'a cawˇ ve k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve le, bon yehˬ teˇ maˬ maˬ k'o teˇ ha pa ve 5 dollar ceh ceˇ, 5 dollar k'o 1350 baꞈ hk'e ceh, teˇ ha pa ve 350 baꞈ teˇ ha pa le le yawˇ บัญชี hk'aw kuiˬ piˇ ve naˉ. Yawˇ k'oˆ ve nyi awˬ ha ceˇ cawˬ gaˬ laˇ k'o chi maˇ heˆ kaꞈ hk'ai le. Oˇ paˉ maˇ cawˬ g'a jaˇ ve nyi chaw Htaiˇ miˬ hk'aw hk'a dehꞈ kanˉ te g'a ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh ceh ve mehˍ. Chi pa taw yawˇ hui te g'a jaˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ceˇ cawˬ teˇ maˬ teˇ hk'a peu-eˬ piˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ maˬ hk'e te pawˆ daꞈ leh kanˉ chi ma chi ma ve te g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ hk'aˬ hk'e te ba tuˬ le awˬ baˬ hpawˇ. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve loˍ jaˇ awˬ baˬ hpawˇ. Yaꞈ shawˉ bon lawˬ ve kaˇ kaꞈ taˆ la ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chaw iˉ caꞈ aˉ maˇ heˆ. Hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ chaw k'oˆ hk'aw kaꞈ chehˇ mawˬ le, hk'aˆ cheu cheu le. Chaw iˉ caꞈ maˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ aꞈ shiˍ laˇ tuˬ le, chaw chi teˇ g'aˇ. Yaꞈ k'aw k'aˇ cawˬ paˇ bawˇ ca hpfuhˇ nyi hk'aw hk'aˬ mvuh k'o shaˉ oˬ cheu chi k'awꞈ te tawˆ la chehˇ la ve teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ aꞈ yuˬ laˇ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ leh bon lawˬ leh kaˇ hk'e te g'aꞈ taˆ la ve lehˬ, leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, nawˬ hui เสรีธรรม ceˇ caˬ yuˬ laˇ awˬ yaˇ k'awꞈ cawˬ. Nawˬ hpaꞈ yaꞈ nyi a hpehꞈ ngaˬ maˇ hpaꞈ taˆ la ve. Hk'aˬ hk'e leh maˇ taˍ laˬ chaw lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ le. Laˇ hoˍ yaˇ hk'aw ceh taˇ dawˇ nyi mehˍ leh bon hkawˇ te ve, Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Htaiˇ chaw kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ law ve nawˬ maˇ k'oˆ k'o a sheˍ le, missionary k'o nyi Htaiˇ hkawˇ yaw tuˬ k'o awˇ hk'awꞈ e ve g'a henˇ ve mehˍ. Hk'e Htaiˇ hkawˇ yaw maˇ peꞈ sheˍ. Nehˉ sha jaˇ ve mehˍ. Maˇ taˍ laˬ ceh k'ai g'a hpehꞈ ve, yawˇ shiˍ ceh g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve kanˉ mehˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ba cawˇ le, ceuˇ caˬ awˬ meh awˬ ta te g'a hpehꞈ ve, ceuˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw tawˆ k'ai leh teˇ moˍ teˇ moˍ le hk'e te pawˇ daꞈ leh g'a hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ yehˬ k'a taˍ ve hk'aw lo ceuˇ caˬ pawˇ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ hk'e te pawˇ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ loˍ jaˇ. Nyi a sheˍ, teˇ g'aˇ caˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve suhˆ chi hawˉ chi yaꞈ k'aw daꞈ kehˬ tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aw maˇ heˆ teˇ g'aˇ le, mawˇ taˆ la ve jeˬ nehˆ peh jaˇ ve a shawˍ law le. A shawˍ law le yaꞈ k'aw te tuˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi chi awˬ vuiˬ yuˬ cawˇ ve, mawˇ shu teˇ hk'aˇ hk'aˇ nyi naˍ bawˍ maˇ cawˬ, a shu teˇ cawˇ le. Shu tiˉ taˇ lawˬ mehˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'o g'a te ve awˬ viˉ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve nyi chi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ mehˍ, teˇ ceuˬ le cawˬ laˇ. Oˇ shu hk'aˇ ehˉ cawˬ maˇ daꞈ ve laˇ, nehˉ g'a gu piˇ ve iˉ kaˆ cawˬ laˇ, yaꞈ k'aw laˇ mehˆ k'o, mawˇ shu haˍ g'awˇ jaˇ ve yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ laˇ, mehˇchawˇma yaˇ co shi hk'e ve cawˬ laˇ, bon yehˬ awˬ meh te leh taˇ piˇ leh yehˬ te piˇ ve g'a laˇ. Nyi chaˇ hpehꞈ ve laiˉ g'aˇ yehˬ te puiˉ jaˇ. Te caˇ ve teˇ taˇ te G'uiˬsha te taˇ piˇ ve g'a te nyi maˇ yaꞈ. Maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ ve mehˬ, chi taˇ law mehˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ pa taw miˬguiˬ hpawˇ kaꞈ loˍ jaˇ. Chi beuꞈ nyi laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ a paˇ hk'aˬ awˬ ceh law nyi ve hk'awꞈ nyi g'aˇ suh ve, awˉ k'aꞈ hk'awꞈ nyi hkeh suh ve g'aw laˇ nawˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te g'a ga piˇ cawˇ le, dawˇ nyi jaw laˇ. Hk'aˬ hk'e te g'a ga piˇ cawˇ le. Mehˆ law k'o a shu ga piˇ cawˇ leh k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ mehˬ yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ law chehˇ ve maˇ jaˇ, chaw mawˇ yaˇ nehˬ te leh, shinˉ yehˬ kaꞈ maˇ jaˇ law a ve, bon ceh ca lawˬ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ. Tawˇ ceh ca yaw piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, htawnˍ hk'oˆ yaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Suh k'ai kaꞈ k'ai hpehꞈ ve, saˍ laꞈ k'ai, awˬ viˉ awˬ nyi k'ai, oˇ bon yehˬ laˇ G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ hkui ngaˬ bon yehˬ awˬ ma te laˇ, a shehˍ le htaˇ laˬ leh, naˬ ve chaw bon ceh ca lawˬ piˇ la kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Loˍ jaˇ mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, law a ve mehˬ. Chi beuꞈ nyi a sheˍ, a shu te tuˬ le, ngaˬ hui maˇ k'ai k'o, yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaˇ lawˬ ve pehˇ jaˇ. Chi te g'a tuˬ a shu yawˇ yehˬ k'a ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˬ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ chi, hawˉ hk'aˆ cawˬ paˉ chaw hk'awꞈ nyi taˍ le, yaˇ miˇ cawˬ paˉ hk'awꞈ nyi taˍ le, suhˉ taˍ hk'awꞈ nyi taˍ le cawˬ paˉ. Cawˬ paˉ shehˆ taˍ, cawˬ paˉ awˬ taˍ hk'e hk'awꞈ ma ve le awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, cawˬ shu g'awˬ daꞈ tuˬ te laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ laˇ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ cawˇ ve mehˬ. Cawˬ paˉ chehˇ hk'aˬ paˉ chehˇ leh nyi ve ceh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ awˬ g'awˬ daꞈ ve teˇ te leh teˇ shiˉ kaꞈ te maˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ k'ai le k'o, yaꞈ taˇ te, Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi sheˍ le. Oˇ, ca g'euꞈ tuˬ chaw ca maˇ maˇ e mehˬ, law a ve, ha lehˬ bon hkawˇ law ve pehˇ jaˇ. Missionary ceh chi beuꞈ missionary g'aˇ hteꞈ e k'ai chehˇ-oˬ ve mehˬ. Missionary g'aˇ hteꞈ e k'ai chehˇ-oˬ ve, a shu ve awˬ vuiˬ kaˉ leh ngaˬ hui ve mehˬ. Laˇ yaˇ miˬ hk'oˆ lo te laˬ g'aˇ cawˬ ve, bon yaˇ maˇ maˇ sheˍ. Te laˬ ve htaiˇ chehˇ maˇ gaˬ ceh a ciˉ maˇ ve mehˬ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ maˇ jaˇ sheˍ, bon yaˇ maˇ sheˍ ve, k'ai hpehꞈ laˇ oˇ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ hpawˇ bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ k'o g'aˇ hteꞈ law leh ngaˬ hui chehˇ ve htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˬ. Htaiˇ chaw chi beuꞈ bon yaˇ, htawnˍ hk'oˆ yaˇ kaꞈ ca shawˍ k'o, 1% ceh gaˬ k'oˆ ve ca bvuhˇ kaꞈ shawˍ laˇ k'o le, e jaˇ sheˍ ve chi beuꞈ ngaˬ hui law ve. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, a shu awˬ vuiˬ le, ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ yuˬ k'o, a shu awˬ vuiˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi sheˍ le, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ te leh le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, chaw naˬ htaꞈ gu na piˇ ve, chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve mehˬ. Yawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai ve hk'aw lo chaw g'a mawˬ ve, bon yehˬ hk'aw ceh chehˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ mehˬ, g'a nyi ve g'a chaꞈ nyi ve, oˇ hk'e htaˇ htoꞈ ma loˍ ve kaꞈ nehˉ shiˍ ve. Chi pa taw tcuh shaˉ yaꞈ nyi teˇ geh k'oˆ k'o le, loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ baˬ hpawˇ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ laˇ ve le. Nyi, ca g'euꞈ ca jawꞈ tuˬ chaw meh leh law ve k'oˆ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te paˍ e jaˇ. Kanˉ te paˍ G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'awꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ mehˬ. Hkriꞈ yaˇ mehˬ, รัฐบาล maˇ heˆ mehˬ, Hkriꞈ yaˇ law ve. รัฐบาล hk'e ceh hk'e ceh le, yaꞈ hk'aˇ nehˉ kanˉ te piˇ ve nehˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, co teꞈ ha teꞈ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo tehˉ laˇ gaˇ ve yaꞈ nyi le, ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ hk'aˇ henˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ leh g'a cawˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh g'a uiˍ la tuˬ awˬ shu yawˇ a shaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˇ g'a henˇ yuˬ leh g'a te ve awˬ hk'aw lo kanˉ law ve mehˬ. Leh kanˉ ca nyi htaˇ oˇ baˬ hpawˇ teˇ taˇ nyi teˇ pawˆ teˇ ngaˬ kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ tcuh laˇ ve leh chi beuꞈ hk'e le, ngaˬ yehˬ k'a teˇ hkui kaꞈ law chehˇ ve nawˬ miˇ ma, nawˬ htoꞈ ma g'a te piˇ cawˇ ve, nawˬ hpawˇ nawˬ htoꞈ ma g'a te piˇ cawˇ ve, nawˬ yaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ cawˇ ve, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e g'a te k'awꞈ piˇ cawˇ ve, law ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ yehˬ k'a. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ ceuˇ caˬ taˇ chiˇ baˬ mehˬ. Nawˬ ceuˇ caˬ nawˬ maˇ shaˉ k'o a shu a shaˉ tuˬ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'a dehꞈ ma awˬ baˬ hpawˇ nawˬ maˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ mehˬ. Ngaˬ ceuˇ caˬ ngaˬ hk'a g'a maˍ ve ceuˇ caˬ awˬ yaˇ kaꞈ mehˬ. Ngaˬ maˍ ve saˍ laꞈ hkawˇ ngaˬ maˇ na k'o, oˇ baˬ hpawˇ hkawˇ taˇ na. Oˇ ngaˬ maˍ keu-a ve chi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ na tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Chi awˬ nawˬ saˍ laꞈ hk'awꞈ nawˉ htehˍ laˇ ve teˇ htehꞈ te-a laˇ ve. Chi pa taw saˍ laꞈ maˍ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo naꞈ, oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ, ngaˬ maˍ keu-a ve cawˇ te laˇ ve chi naꞈ teˇ maˬ mehˍ. Awˬ hk'aw lo oˇ hk'aˬ kaꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw te online tiˉ te awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve taˇ te hpiˇ hpu peh jaˇ ve maˇ cawˇ cawˇ ve peh jaˇ ve oˇ mehˍ. Chi pa taw saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ na ve hk'aˬ teˇ g'aˇ hkawˇ na cawˇ maˇ na cawˇ kaꞈ, oˇ ve nawˬ kanˉ mehˍ bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve leh bon yehˬ hk'a daꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ daꞈ ve hk'aw lo awˬ baˬ hpawˇ kanˉ te g'a tuˬ lawˬ chehˇ-a ve, teˇ geh gawˬ lehˬ chehˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ-a ve teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a mawˬ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve ceh maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh g'a tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ daꞈ kehˬ ve hk'e, nawˬ hteˇ cawˇ ve hk'e, nawˬ biˇ jaˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ daꞈ kehˬ leh g'aˇ hteꞈ biˇ la leh, nawˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ maˇ maˇ htaꞈ mawˬ piˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yaꞈ nyi. Ngaˬ hui chehˇ-a ve a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chehˇ-a ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aˆ taˍ leh awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ tcuh laˇ ve chaw maˇ jaˇ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ vuiˬ chi a shu ve le. Na nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a le le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ leh hiˉ yuˬ leh nawˬ dawˇ law ve hk'e te g'a biˇ g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.